Antur y barcud. Yn uchel uwch afon Yrfon, yn chwilio am ei fwyd, yn dawel fel cyfrinach, yn y camalau llwyd. Mae'r barcud coch yn troi o hyd, yn cadw ei olwg ar y byd. Ar flaen ei gynffon fforchog mae'n ysgan fel y gwynt, yn hofran yn osgeiddig fel baner o'r amser gynt. Mae'r dewin doeth yn sallu'n hir yn bwlw ei olwg dros y tir. Yn sydyn mae o'n disgyn, yn llyfn a syth fel saith, yn anelu am y gornel, lle mae ysglyfaeth caeth. Ond o'r tywyllwch daeth y brain, ni alth o ddianc rag y rhain.